A croeso i'r sesiwn yma Parlam Cymru. Bydd ffocws y sesiwn yma yn edrych ar gwaith ymarferol yn benodol Uned 3. Mae gwaith ymarferol benodol ar gyfer Uned 1 ar gael hefyd i chi wylio, yn enwedig y rhai ohonoch sydd falle ym mlwyddyn 13 sydd yn mynd i fod yn cwblhau gwaith yr arholiad ymarferol mewn cwpl o wythnosau, dyn ni weid nawr erbyn hyn. Felly diwedd mis Ebrill, mae gyda chi eich papur ymarferol. Felly bydd e'n werth i chi mynd i edrych ar yr Uned 1 er mwyn cael trosolwg o'r gwaith ymarferol penodol sydd fyny hefyd. Okay. O ran yr gwaith ymarferol, dyma'r rhai sydd yn berthnasol ar gyfer Uned 3. Felly mae gyda chi pwysigrwydd ATP. O fewn pwysigrwydd ATP, i chi'n edrych ar actifedd enzym o'r enw dihydrogenase, a bod chi'n defnyddio methylene glas fel derbynydd hydrogen artificial. Resbiradaeth hefyd, chi'n edrych mewn i ffactorau sy'n effeithio ar gyfraith resbiradaeth byrym. Felly, gyda doi hyn, mae elfen cryf o enzymau yn dod trwyddo. Photosynthesis nesaf, mae cwpl o arbrofion berthnasol ar gyfer photosynthesis, defnyddio chromatography i edrych ar pigmentau gwahanol, edrych ar ffactorau sy'n effeithio ar gyfradd, the rate of photosynthesis, a edrych wedyn ar twf gan gynnwys swyddogaeth nitrogen a magnesiwm. Yn microbiol, mae gyda chi ymchwiliad mewn i niferoedd bacteria mewn llath, ac yn benodol fyny yn edrych ar gwenediad cyfresol. Mae maint poblogaethau yn uned eitha mawr, felly yn yr uned yma, chi'n edrych ar niferoedd a dosbarthiad organebau mewn cynefin penodol. Felly, pan gewch chi gyfle i daclo cyn papurau uned 5, yn sawl un o'r papurau mae elfen cryf o yr elfen yma fel petai. Felly, ymchwilio mewn i moroedd, ymchwilio mewn i gwahanol bethau fel petai. Yr uned ola wedyn yw homeostasis ac arennau, a yn yr uned yma mae dyraniad arennau. Nid yn unig mae dyraniad, ond hefyd mae angen gwybod bach o waith microscopi o ran edrych ar y neffron yn benodol. Okay, so ar gyfer 3.1, pwysigrwydd ATP, y gwaith ymarferol mae eisiau chi fod yn ymwybodol o yw ymchwilio mewn i actifedd dihydrogenase mewn byrym, so dehydrogenase in yeast. So, os ni'n defnyddio'r diagram top yn hyn, mae dihydrogenase yn enzym, felly ni'n gallu gweld ar y top yn hyn, dyma'r enzym. Mae'n cydweithio'n agos gyda coenzym. A'r coenzym trwy resbiradaeth yw NAD, a pan ceir NAD ei rhydwytho ac yn derbyn y hydrogen, mae fe'n cael ei alw yn NAD wedi rhydwytho fyny. Beth sy'n digwydd yr NAD wedi rhydwytho wedyn yw mae'n mynd â'r hydrogen i'r system cludo electronau sydd ar y pilen mewnol o'r fitochondria. A fyny, mae'r hydrogen yn hollti mewn i protonau ac electronau a ceir gyfres o adweithiau wedyn er mwyn gynhyrchu 36 ATP. Felly, ar hyd y daeth yn resbiradaeth, so yn glycolysis, ceir dad hydrogenase yn weithio. Fan hyn, bod ddim wedi labelu ar y diagram, mwy yn yr matrix mitochondria fel petai, mae'r adwaith ddolen, ac yna mae'r adwaith Krebs neu'r cylchred Krebs, a hefyd ceir yr rhydwytho yma yn mynd mlaen. Os chi wedi cael y cyfle i wneud yr arbrawf hyn, ni'n defnyddio rhywbeth ni'n gael y methylene glas o methylene blue. Fel mae'r enw'n awgrymu, mae fe'n glas, a wedyn wrth rhydwytho mae fe'n troi yn di-liw. Dyw e ddim yn mynd yn tryloyw,
A fe jyst byddwn ni'n weid yn mynd nôl i'r lliw gwreiddiol fel petai. Felly, yn hytrach na'r nad yn adweithio, beth sydd yn digwydd yw mae'r methylene glas yn cymryd lle y nad ac yn gweithredu fel derbynnydd hydrogen. So, yr, yr methylene glas sydd yn gweithredu yn yr arbrawf. Okay. Os ydyn ni'n meddwl am yr enzym, so'r dadhydrogenase, sef yn hyn, y ffactorau sydd yn gallu effeithio yw pethau fel pH, tymheredd, crynhodiad y substrat, crynhodiad yr enzym. Felly, dibynnu ar pha ffactor eich chi'n newid, eich chi'n gallu amseru wedyn yr amser mae'n cymryd i droi yn di-liw. O ran falle rhai gwella gyda'r arbrawf, y brif broblem fel petai yw y ffaith bod yr newid lliw yma lawr i barn personol yr unigolyn sydd yn cyflawni fe. Felly, un ffordd o wella wedyn byddai defnyddio colorimeter, so to use a colorimeter er mwyn gweld y newid lliw, neu diwedd penodol fel petai. Mae'r llun ar y gwylod jyst yn atgoffa chi o enzymau yn uned 1, felly jyst geirfa falle fel, fi'n gwybod maen nhw'n Saesneg ond wna i gyfieithu, enzym, yr safle actif, bod siap y safle actif yn penodol ac yn cyflenwol i'r substrad. Pan mae'r enzym o substrad yn gwrthdaro yn llwyddiannus, ceir cymrigyn enzym substrad, ac yna ar ôl yr arbrawf ceir yr enzym, sylwch bod yr safle actif heb newid siap a wedyn ceir y cynnyrch. Felly, falle bod e'n werth i chi i ail ymweld gyda'ch gwaith ar enzymau a just ail mynd trwy y termau yna fel petai. Okay, photosynthesis yw uned 3.2 a yn photosynthesis, un o'r arbrofion mae eisiau chi fod yn ymwybodol yw'r dull o defnyddio chromatography neu chromatographydd mwyn edrych ar pigmentau photosynthetic penodol sydd yn bresennol yn y deilen. Dyma rhai o'r pigmentau mae eisiau chi fod yn ymwybodol o, yr beta-carotenes, y chlorophylls, a'r xanthophylls ac yn y blaen. Mae fe mantais i blanhigyn cael mwy o'r pigmentau yma, y mwyaf sydd ganddyn nhw, y mwyaf olau sydd yn cael ei amsugno, a bydd gyfradd photosynthesis yn uwch wedyn. Ar y gwylod mae graff, so mae'r graff yn dangos tonfedd yr olau fan hyn, ac yna yr olau sydd yn cael ei amsugno fan hyn wedyn. A sylwch, er enghraifft, os fi'n edrych fan hyn, mae fe'n dangos chlorophyll A, a'n dangos faint o olau sydd yn cael ei amsugno ar yr tonfedd wahanol fel petai. Sylwch yn yr ardal gwyrdd, mae'r lliw yma yn cael ei adlewyrchu, so it is reflected and not absorbed, na pam mae'r dail yn edrych yn gwyrdd. Ta beth, mae'r arbrawf hyn yn edrych ar y pigmentau yma. Os chi wedi cael ei cyfle i gwneud yr arbrawf a gael ei weithio'n llwyddiannus, posib gewch chi chromatogram sydd yn edrych fel yr isod. O hwn wedyn, ni'n gallu cyfrifo gwerth RF ar gyfer y bob pigment, ac yna o hwn yn gallu weid pa bigmentau oedd yn bresennol. Y rhyfaliad ar gyfer cyfrifo yr RF yw'r pellter mae'r pigment yn ei deithio. Felly, ni'n gallu gweld fan hyn, dyma'r pigmentau, dyma'r smotyn le byddwch chi wedi osod y pigment, wedi rhannu gyda wedyn mynd i newid lliw, pellter mae'r hydoddydd yn hyteithio, so yr hydoddydd sydd fan hyn wedyn. A fel ni'n dweud, o'r rhain, ni'n gallu cael y gwerth RF fel petai. Arbrawf arall, photosynthesis yw ymchwilio effaith golau. So, chi'n gallu newid falle'r gair golau yna mewn i gwahanol ffactorau sydd yn ffeithio ar gyfradd photosynthesis. Gall fod golau, gwres neu crynodiad y CO2. Felly, jyst be fi wedi rhoi fan hyn yw yr hafaliad photosynthesis i grynhoi i chi, so CO2 a dŵr, golau yn rhoi glwcos plus ocsigen. Os chi wedi gwneud arbrawf, falle bod chi wedi defnyddio'r gleiniau algi, a mae'r gleiniau algi yn cael eu rhoi yn yr vials yma fel petai.
Yn yr achos hyn, fi wedi penderfynu newid golau ac yna mae'r newid lliw i piws neu i felyn yn awgrymu ni lefelau y CO2 sydd yn bresennol. Pan mae'r hydoddiant yn troi, so fi'n newid fan hyn, yn borffor, beth bydd yn digwydd fyna yw bod yr... sori, os a'n falle i'r... i'r porffor yn gyntaf. So mae'r porffor yn awgrymu bod yr toddiant yn alcali fel petai. Beth sydd yn digwydd yw mae'r pH yn cynyddu pan mae cronodiad yr hydrogen yn lleihau. So mae llai o'r ionau hydrogens, less hydrogen ions. A mae na hefyd yn meddwl bod CO2 yn cael ei dynnu o'r toddiant. Felly mae hwn yn adlewyrchu wedyn bod gyfradd photosynthesis yn uchel fel petai. Beth sydd yn digwydd wedyn yw pan fydd yr asid carbonig wedyn yn troi yn felyn, mae'r gwrthwyneb yn digwydd fel petai. Felly, pan fydd yr CO2 yn cynyddu, mae cronodiad ionau H plus yn cynyddu, a mae'r sylwedd yn troi yn fwy acidig wedyn. Dibynnu ar llwyddiant yr arbrawf fel petai, dibynnu ar newid y lliw gyda'r rhain sydd yn digwydd. Nôl i resbiradaeth wedyn, felly edrych ar ffactorau sy'n effeithio ar resbiradaeth eto mewn birym. So ni'n edrych ar yeast eto. Sylwch ar yr ochr dde, fi wedi rhoi glycolysis, yr adwaith cyswllt neu'r adwaith ddolen, a wedyn y cylchred Krebs a'r gwylod jyst i grynhoi. Fi heb cynnwys fyna yr system cludo electronau. So jyst i atgoffa chi bod birym yn ffwng un gellog ac yn gynhyrchu CO2 pan yn resbiradu. So be ni'n gallu gwneud yn arbraf hyn yw cyfri y swigod o CO2 a gynhyrchir yn ystod y broses o resbiradaeth. Eto, yn dilyn yr un trywydd ar dadhydrogenase, mae hwn hefyd yn ymchwilio mewn i ensymau, felly yn edrych ar pH, tymheredd, cronodiad y substrat, cronodiad yr enzym ac yn y blaen. A dibynnu ar faint mae rhain yn cael eu rheoli ac yn y blaen, i ni'n gallu defnyddio nhw wedyn i edrych ar gyfradd cynhyrchu'r CO2. Gwbl o broblemau. Os allan nhw gofyn i chi yn enwedig yn y papur ymarferol rhai o'r problemau sydd gyda'r arbrawf yma. Felly, un o'r bethau, os chi'n defnyddio baddon ddŵr, un gwelliant yn sicr i baddon ddŵr yw i ddefnyddio baddon ddŵr thermostatic, so thermostatically controlled water bath fel petai. Un gwell arall yw'r swigod, felly bod y swigod yn amrywio o rhan maint, felly yn effeithio wedyn ar faint o CO2. So ni ddim yn gwybod yn iawn faint o CO2 sydd yn cael ei gynhyrchu. Un gwelliant yn sicr yna yw i defnyddio rhywbeth i fesur cyfaint y CO2 wedyn yn well, fel chwistrell nwy, neu felly defnyddio cylinder mesur yn y dŵr fel petai. Jyst i atgoffa chi, mae hwn hefyd yn y puerbwynt uned 1, felly mae mynd i fod elfen o'r ficroscope yn eich arholiad ymarferol yn mis Mai. Felly bydd so jyst i atgoffa chi rili yw hwn mwy na dim byd. Mae eisiau chi cofio'r dull triongl, so dy yn cynrychioli maint y delwedd, G yn gynrychioli maint gwirioneddol y gwrthrych a yn gynrychioli'r chwyddhad wedyn. So ni'n jyst mynd tynnu sylw chi at hwn a bod chi yn gyfforddus ac yn gyfarwydd yn defnyddio fe fel petai. A fi jyst yn rhoi enghraifft fan hyn o rhagweli a yn edrych wedyn, maen nhw'n ceisio gweithio allan falle yr chwyddhad y llun fel petai. So jyst tynnu sylw, jyst i atgoffa chi am yr elfen o ficroscopy sydd yn mynd i ymddangos yn eich papur chi. Microbiol nesa.
Arbrawf eitha cyfarwydd yw ymchwilio i nifer bacteria mewn llath. So bydde hwn falle yn gynrychioli y llath sydd yn cael ei gyfrifo fel petai. So jyst i ddangos i chi fan hyn, dyma'r sampl gwreiddiol, bydd yn cynnwys y llath. Sylwch plîs gyda gwanediad cyfresol bod y ffactor gwanedu, so the dilution factor, yr un peth bob tro. So sylwch bod y dou diagram hyn yn wahanol. Ar y diagram hyn ar ochr chwith, i ni yn trosglwyddo 0.1 cm³ o'r sampl gwreiddiol bob tro. Yn y llun hyn, 1 cm³ sydd yn cael ei rhoi yn 9 cm³. Mae'n weud fan hyn y broth, ond falle yn yr ysgol eich chi wedi defnyddio dŵr distill fel petai. Felly pam i ni wneud yr gwanediad cyfresol yma? Sylwch, gyda'r platiau hyn, mae gormod o gytrefi i gyfri. Felly maen nhw wedi falle ystico at ei gilydd ac yn y blaen, mae gormod fyna i ni gyfri. Wrth i ni mynd lawr wedyn, felly fan hyn, bod ddim digon i gyfri, ond yn y canol mae digon o gytrefi felly i weithio allan faint oedd yn y sampl gwreiddiol. Plis sylwch fan hyn, felly beth sydd yw 10 i'r -2 ac yna wrth i ni mynd i'r un nesaf yw'r 10 i'r -4. Os chi'n sylwi fan hyn, so mae hwn yn mynd i 10 -4 fyna, y cam nesaf fan hyn, felly os oedd gyda fi tiwb prawf arall, bydde wedyn ni'n mynd lawr i'r 10 i'r -6, a wedyn fan hyn to y 10 y -6 ar y diwedd fyna fel petai. Pam bod gyda chi'r cytrefi wedyn ar y ddisgyl eigar, yr petri dish, allwch chi cyfri neu cyfrifo am cyfrif faint oedd yn y sampl gwreiddiol. So to, fi jyst wedi tynnu hwn allan o cybac fel petai. So na beth ni sort of yn weid fan hyn, bod gormod o gytrefi colonies i gyfri. Maen nhw wedi uno â'i gilydd. Fan hyn bod ddim gormod, ddim digon, sori, o gytrefi i roi am cyngyfrif dibynadwy. A wedyn, os oes rhywbeth rhwng 20 i 200 o gytrefi, a nid yw cytrefi wedi uno, gall defnyddio'r sampl hyn. Mae hyn yn rhagdybio fyd, mae hwn yn eitha bwysig, bod pob cytre wedi deillio o un bacteria yn y sampl gwreiddiol. So dyma yr dybiaeth fel petai'r assumption o'r rhan hwn. Cwbl o bethau arall licen i tynnu sylw chi at yw dou dull cyfri, so cyfanswm, chi'n cyfri'r celloedd byw a marw, a wedyn cyfanswm hyfyw, ond yn edrych ar y celloedd byw yn unig. Felly gyda'r hyfyw bydden ni'n tybio bydd yr amcangyfrif yn is na beth yw gyda'r cyfanswm o'r celloedd byw a marw. Yn sicr bydden ni'n tybio bod chi wedi gwneud hyn yn aseptig, felly pethau fel bod chi yn fflamio y top y tiwb, bod chi'n agor o ddisgwyl petri'r ongl, bod chi'n selio fe gyda tap selo ac yn incubeiddio o gwmpas 25 gradd Celsius ac yn y blaen. Felly, falle ewch nôl dros un bod chi yn hapus yn gyfrifo a hefyd bod chi yn ymwybodol o'r dechneg aseptig. Fel ddwedes ar y dechrau, mae yr elfen maint poblogaethau ecosystemau fel arfer yn eitha cryf yn yr ail bapur uned 5, felly'r papur awr. Fel arfer, mae'r cwestiwn gyntaf, yr thema yw rhywbeth yn seiliedig ar ecosystem neu cynefin penodol fel petai. Jyst cwbl o bethau licen i tynnu sylw chi at fan hyn, defnydd o gwadratau, mwyn cyfrifo planhigion mewn ardal penodol ac yn amcangyfri, neu hefyd, os yw ffactor yr amgylchedd yn newid, if there's a change in the environment fel petai, rhywbeth fel arddwysydd golau ac yn y blaen, yn dod o'r cysgod i ymyl coetir neu o clawdd yn symud mewn i can yr peth, byddech chi falle yn defnyddio trawslun wedyn. Pan fyddwch yn gwneud uned 5 os chi'n ymarfer yn y dosbarth ac yn y blaen, yn sicr byddwch chi'n gwneud tipyn o
mesur rheoli, beth yw'r risg ac yn y blaen. Felly, y tip gorau mi'n gallu rhoi gyda hwn yw i ddefnyddio eich synnwyr cyffredin. Os chi ar trath yn ymchwilio, mewn i creigiau ac yn y blaen, bod chi yn edrych ar amser y llanw, bod chi'n gwisgo welis, bod chi ddim yn cwmpo, os chi'n gollwng sbwriel, bod chi'n pigo fel lan, bod chi'n gwisgo menig, jyst pethau, anyway, defnyddiwch bach o synnwyr cyffredin. Okay. Y rhan ola wedyn o uned 3, so'r specified practicals fel petai, falle bod chi'n cael y cyfle i gwneud dyraniad o aren, so kidney dissection. Sylwch bod medulla yn bresennol ac yna bod y cortex, a bod y neffron yn eistedd hanner yn y cortex, hanner yn y medulla. Wedyn, ni'n mynd i'r pelvis, so byddai'r pelvis yn ymddangos mwy na thebyg yn eitha gwyn, ac yna bod yn cysylltu lawr mewn i'r wreter. Be fi wedi rhoi ar y top yw, o'r rhan yr aren, dyma yr elfen microscopi mae eisiau chi fod yn ymwybodol o. Felly, mae eisiau bod chi yn gallu labelu ar y diagram yr cwpan Bowman, yr glomerulus, sef yr colwm capillariau, y tiwbyn troellwr distal a'r tiwbyn troellwr proximol wedyn. Sylwch, please, os o rhan y sleidiau fan hyn, bod y cwpan Bowman yn dangos fel yn glir, so edrych am y siap cryman yma, a bod yn ymddangos yn glir o rhan yr cwpan Bowman. Wedyn mae'r glomerulus yn eistedd tu fewn yr cwpan Bowman fel petai. Okay. Fi jyst wedi rhoi cwbl o luniau arall wedyn, jyst i sort of tynnu sylw chi. So chi'n gallu gweld falle fan hyn bod e'n fwy glir, bod y cwpan Bowman, fan ni wedi rhan clir yma, dim byd yn bresennol, a wedyn bod y glomerulus yn eistedd mewn neu fel petai. Dyw hwn falle ddim mor berthnasol i'r gwaith ymarferol, ond jyst i atgoffa chi fyd, yn yr glomerulus, yr cwpan Bowman, na le gewch chi yr Uwch hidlo, yr ultrafiltration yma, o dan gwasguedd uchel. Gwrlwm o capillariau yw'r glomerulus. Mae'r gwad yna dan wasguedd uchel, high pressure, i gwasgu'r ionau mas fel petai. Fi wedi rhoi quiz at ei gilydd i chi, i edrych ar eich dealltwriaeth, i edrych ar yr hyn i chi'n cofio uned 3 fel petai. Felly fi'n gobeithio bod hwn jyst cipolwg cyflym yw e ar yr gwaith ymarferol, falle jyst i sbardino chi, falle jyst i atgoffa chi o honynt, beth mae eisiau chi gwybod. Gobeithio'n sicr i rai o'n chi sy'n blwyddyn 13, bydd hwn yn sicr yn defnydd wrth i chi paratoi at yr arholiad uned 5 sydd yn agosau. Diolch i chi am eich gwrandawiad. Ewch i wefan Carolam Cymru ar gyfer mwy o help gyda'ch pynciau penodol. Mae llawer o fideos yna i chi i wrando ac i wylio. Felly hwyl am y tro, diolch am eich gwrandawiad a pob hwyl i chi yn eich arholiadau allanol.